Yiánti hídinna yá uggúa maiyafua, TikTok bana de maiyafua, kemp 27ttí dóri nizaiyaré, kemp 10or mazé nizaiyaré, maiyafua uwáre duniyair mazé honó insánore honó insáne no goré dé, héndilla zulúm goijjé. Tóile zulúm hoilé héçe bútore beggín asé dé dóro naiya. Toóu mor báiyain, beporodai goijjé, ottasari goijjé, maiyafua uwáre dóri nizai, kemp 27ttí dóri nizai, kemp 10or mazé. Toi maiyafua uwáre hénkala goilló, toi buijja sailám de, ei maiyafua uwáye TikTokor mazé hók ar de bateloré forók gorí der. Maiyafua uwáttí iman asé dé hétolla, maiyafua uwáttí koumi dorot asé dé hétolla, maiyafua uwáye buzí faijjé dé añárar koumor hálot hoddúr tobá borbadir mazé foóñsor goi dé, e koum kul hoóñtte dóri faribó dé, beman cáigor doijjar mazé dhufi zargói dé koum ibá hoóñtte kul dóri faribó dé buli hoi, koumor dorotor uore maiyafua uwáye kessú TikTokor mazé hotá saijjé. Hámica hotá de. Toi hotá de de hók ar de bateloré forók gorí dedde. Toi añára hók ar de batel forók gorí no farónor zoriya beman doijjat fori giyí goi. Ehón añára beggín zar zar bozoite te gorof ói zairgói. No buzó? Hálakotot foóñsi zairgói. Zalemi hórkot añárar uore musollot ói zargói. No buzó? Añárattí ziyán dinul Islam buli hoiyaré añára nam di táikki yá, añárattí din fórai giyé goi. Añára dinnoré de asé no maniyar bútore ói giyé goi. Toi din ki jinis? Dinul Islam ki jinis? Musolman hoó de haré? Hotá hín no tákonor zoriya, elóm hín no tákonor zoriya, añárar uore gumrái fúli zargói. Ei maiyafua uwáttí kessú dinor fíkir wala maiyafua, dindar maiyafua, nekkar maiyafua. Ei nekkar maiyafua uwá, dindar maiyafua uwáye kessú hók ar de batel forók gorí dedde yíanor mazé. Itará gundha ókkole, koumi namor gundha, Bangali Nation Duty wala koumi namor gundha ókkole de asé maiyafua uwáre kemp 27ttí dóri nizaiyaré, kemp 10or mazé nizaiyaré becá becí zai zulum goijjé. Becá becí ottasar goijjé, beporodai goijjé. Akéri zulum Mog Borma terrorist zendilla añárar maa boinaindóre ottasari zulum gorér, héndilla Mog Borma terrorist ókkolor dóilla héndilla zulum, e nizor koumi namor de asé ziín gundha zalem ókkol asé, Bangali Nation Duty wala gundha zalem ókkole maiyafua uwáre goijjé. Tóile mor muhtaram báiyain, añárar bútore insaniyot hoçé, dinul Islam hoçé? Añára din ki jinis, Kuran hádis ki jinis, añára hotá hín buzí faijjí né ziya? Maiyafua uwáye TikTok bananor zoriya, maiyafua uwáye de asé hók ar de batel forók gorí donor zoriya tuáñrttí nuksan ki ór? Tuáñr bútore dinul Islam táile, tuñí Kuran hádis mutabek amol goródde óile, tuáñr bútore de asé Allar dhor tá asé de óile, koboror dhor, kiyamotor dhor, jahannamor dhor tuáñrttí asé de óile, tuñí bateloré sári diyaré hókor uzu aibá de na? E maiyafua uwáye hókor dawot dedde, mor báiyain. Bateloré eri di félo, zalemire, zulumoré eri di félo, hókor fúañti aizó goi. Hókor sáñt do, hókor fúañti kamiyab. Héen hoódde ziya. Héen uggúa nekkar dindar maiyafua uwáre nizaiyaré, itará biyosor goríyaré, hondilla gorí zai zulum goijjé soó mor báiyain. Tohón tolla nizor koumor gumrá ókkol, nizor koumor gundha cándha ókkol, koumi nam diyaré ziín de asé, duniyair uore asé yá, hítaralla onorá hás gorí ekkán agor zobanar wakiya onoráre hoóm. Alhamdulillah hoiyé de na masum uggúare esid dháli mari félai diya. Gura masum uggúare 5 bosóijja fua uggúa, alhamdulillah hoi fua yá mari félaiyé, fua uggúare híyar baade esid dháli diyaré siri sari félaiyé. Fuar bafmattú thiañ yó búli loiyé. Háre afsús, afsús, Ki gumra nari ókkol. Te hédinna ar uggúa beçaré nizar goi de gundha ókkole mari felaibólla. Héinla beçaré beçiye dase súralai tui giyé de héçe beçiwáre guli mari diyé diya. Hédinna arekkán mamala óil diya goto foóru. Dase faça mariyaré maiyafua beçi dase gúmot beçaiye dase aiyaré matátti faça mariyaré dase mari felailó diya. Toi onorá e maiyafuainor bafma, Alhámor bafma, ze maiyafuabáre biyosor gorí zai zulúm goijjé Mok Bormá terrorist dóilla, hítara onorá bafma ókkole mogorifor nomásor age salátul hajot dui rakát nomás foriyaré onorá dua goró. Héndilla raitor ahéri hissár mazé salátul hajot foriyaré dui rakát onorá Allar hañsé foriyad goró. Toi yiánor notija mui onoráre hoóm, 80 bosóijja zodi manúic asé de óile onorá hítarattí fusár goró. Forikká hoóde hín keéngorí hótom óiye de híyan, ar dase Allah tabarak wa taalar kudurot hondilla de híyan. Mui onoráre ekkánarí yad gorái dom, onorá fúnile buzí faribá. Holoiccár kil bili hoó, añárar héçe. Zór no der ek bosór, baricár mazé cúdinor dóilla ói giyé goi zór no der, ela maincé al dol gorí no farer uá, zór no der de hítolla. Zór no der iya, baricár thaimot zór no óile al dol gorí faribá né ya? Cacbas gorí faribá né no faribá? Ela maincé de asé, só hát farar manúic bilor mazé nili, holoiccár kil hoó de héçe, ekkán kila zaga ar iya, kila zagar mazé bilor mazé zai dot foijjé zórolla. Allar mazé zór dite dite manúic górot zai no fare ar. Bizi bizi manúic dase góror mazé giyé goi ze. Dase zobinor mazé hañçu hañçu faní ói giyé goi. Baade eén zór diya diyé de mani e dua goijjá no, zór Allar rahámot cúru ói giyé de, mor báiyain. E ekkán. Dusára nomboror mazé zibá forikká hoói uthíla, mujahéd hoói fura koume sáñt dibou hoói, koume fisótti sáñt no de. Toi biya goráibou hoiyé, taráre jane male sáñt dibou hoiyé, e Mok Bormá terrorist ókkol loiyaré larái goríbolla zibá mujahéd uthíl. Fóka bili hoiyaré Bormár gobornmente nam diyé, añára híyanoré thíli nizai forikká hoiyaré théngor tole di félaiyé. Te forikkár ekkán góthona, añárar híkka óde óde Monur Dheil bili hoó, Monur Dheil. Te Monur Dheilor botgattala dase manúic murat turat zaite ziraiya. E Monur Dheilor botgattala bóle 1200 maincé dase át tuli dua goijjé. Dua kiyólla goijjé de? Forikkáye dase ki nam hoó, sanda bóle sairgúa sanda loito. Ela bosóror mazé héñtte gorib zobana, sairgúa sanda di no faillé, ítarar mazé cúndor ziyán táile gura gara híin nizai burai goittó murar mazé nizai. Toi maincé ar bordac gorí no fari, baade murar mazé nizaiyaré bizar dito maincóre, bañdíyaré maittó, ziyán tiyán táile nizai burai goittó. Ei forikkáye. Toi koume faijjaiye bordac gorí no fari decóittaye, Monur Dheilor botgattala, ei Monur Dheilor mazé 1200 maincé bóle hát tuliyaré Allar hañsé dua goijjé. Ó Allah, forikká inoré hótom gorí de buli hoi. Ó mor báiyain, anon fanon forikká dase duniyaittú mithi giyé goi, ekkuare añzi giyé goi. Toi hóntolla mor báiyain, zendilla holoiccár kilor mazé zórolla dot foriyaré, toi baade ki nam hoó, dua dase goijjá no, Allar mazé dase ekkuare rahámotor bándal ói, zór dite dite bil dase buri giyé goi mor báiyain, manúic ekkuare bizi bizi góror mazé aiccé de buli. Toi añár bafe dase iín hoór táito. Toi hóntolla Allattú nara dhake, Allattú nara dehóiya, Allattú nara zanoiya, Allattú nara kudurotola honókiya nái mor báiyain. Toi ze maiyafuainor bafma duniyair mazé asó, ze Alhámor bafma asó, ze maiyafuabáre biyostor goríyaré dase ki nam hoó, akéri zulúm goijjé, ze maiyafuabáre faça mari mari félaiyé, ze maiyafuabáye dase beçaré súralai tui giyé de héçe guli mari mari félaiyé, onorá meérbani goríyaré dase ki nam hoó, Mogoribor dase azanor agottí onorá dua goró. Raitor akéri hissár mazé dua goró. Bana dui rakát solatul hajot foriyaré ozu banaibá bála gorí, gusól goríba bála gorí, baade bála gorí ozu banaibá. Ozu banai baade raitor akéri hissá dui rakát solatul hajot foribá. Baade dase ki nam hoó tíyar mazé onorá dua goríba, Allar hañsé foriyac goríba. Allah, tui zaleminore anon fanon hótom gorí añáráre dehá. Keén hoibá de ze? Beci lamba dua añára de nozaní, elóm nai de hísabe. Ki hoibá de? Ó Allah, ze zaleme añár zerfua uore dase biyosor gorí zulúm goijjé, zalem híinore Allah tui nogód hótom gor. Alhámor bafmaye ki hoibá de? Ó Allah, ze añárar masummáre, añár masumore mari félaiyaré, dase ki nam hoó esid dháli diyaré, síri sari félaiyé, zalem híinore Allah tui nogód duniyaittú hótom gor. Nobuzóro? Tóile ze zaleme dase ki nam hoó añár maiyafuare guli mari diyaré mari félaiyé, Allah tui zalem híinore nogód hótom gor. Héen hoói onorá dua goró meherbani goríyaré. Beca beci faida táiba, nogód mamela Allaye tuáñráre hámaha deháiba incáallah. Biiznillah, mui dase Allar uore tuwakkul gorí onoráre hoómor. Onorá raitor akéri hissár mazé dui rakát solatul hajot foró. Cúndor gorí, bála gorí ozu goró, dase ki nam hoó gusól goró, ozu goró, ozu banai baade toba istigfar goríyaré dui rakát solatul hajot foró. Híyar baade ze zalem ókkole tuáñrar zíaindóre mari félaiyé, ze zalem ókkole tuáñrar zíaindóre, tuáñrar masumore mari féler, hé ze fuaindóre mari féler, hé zalem ókkololla dase thíki thíkiyaré Allar hañsé dua goró. Geranti, geranti mui tuáñráre song gorí hoómor, dase zalem ókkol anon fanon, ankorib thaimor mazé zalem híin duniyaittú hótom ói zaibói, Allaye gorob gorí félaibo mor báiyain. Iín suk dehá mamela. Eçé aró mui zeçé asóm, héçe aró góthona mui tuáñráre hoitó nosómor, tawase eddúror mazé tuáñra buzí zogói. Allah Robbul Izzot beggúnottína dhake, beggúnottína fúnoiya, beggúnottína dehóiya, beggúnottína zanoiya, beggúnottína kudurot ola Allah tabaraka wa taala. Mor báiyain, tohón tolla biliyaré dase tuáñra Allar hañsé foriyac goró, zalem ankorib thaimor mazé hótom ói zaibói biliyaré. Toi eddúr óile buijjó bili acá gorí mone, jazakallah khair.